Se en lazournen ki permet nou zet en regar lo lepase e kot nou pe ale pour lavenir, pour nou apresye louvraz ki reprezant nou. I annan ankor en bon pe travay pour nou fer vizavi sansibilizasyon nou bann sitwayen. Mon dakor avek Onorab Henrie ek Onorab William, i ankor annan pa mal konfizyon lo vre rol MNA dan Lasanble Nasyonal. Lo kote distrik li menm, mon pou dir ou, i balanse. I annan en serten poursantaz ki ti konnen ki mon pe vin fer. I annan en serten poursantaz ki, parey Onorab Georges in dir, i annan sa lekspektasyon lo kote distrik. Enn bann pli gran pouvwar ki nou, nou annan konman en Lasanble, se ki nou ki aprouv bidze gouvernman, nou ki supply larzan avek gouvernman pour li servi pour son bann proze. Si nou pa fer li, gouvernman pa pou fonksyonnen. Nou pe get ayer, kot nou sorti, ki mannyer i ete. Premyerman, sa lapros konfrontasyon, olye fer konpran, dyaloge, met sans, en? En ler ou krwar, i parey dan foutbol, sa zwer la, i pli enterese pour vey ou lipye olye sa boul. Mon krwar pour dir, i annan moman ki ler minis i vin dan Lasanble, si en larepons vreman i teknik, i pli meyer ki en teknisyen ki eksplike. Donk, si Lasanble pe egzers sa fairness ki Madanm Potter pe koz lo la, mon krwar i oke pour napa obzeksyon ki teknisyen i pran laparol.